peb tuaj saib nyuj, yuav coj nej mus saib tus maum nyuj nws tus kub rov qab los nkaug rau ntawm nws lub qaum qhov muag na. Coj nej mus saib seb yog tus twg. Nws nyuj tus no puas nrau neeg? Nws ntas ntas ntawd na. Tsis nrau thiab. Yug, yug, yug. No na, tus maum nyuj no nws, yug, nws tus kub rov qab nkhaus los. Yug, yug, noj ntsev. Nws, no na, nws, yug, yug, nws tsis kam, nws tus kub rov qab nkhaus los chob kiag nws lub qaum pob muag. Yug, yug, no na, nws tus kub rov qab los nkaug kiag nws lub qaum pob muag no na, tus maum nyuj. Txom hlub tiag tiag li os, tus maum nyuj no nws rov qab los nkaug kiag li no. Tus kub nkhaus vos no es los chob kiag tsis paub tias xyov yuav muab ua cas rau li, yuav muab txiav los ntshe tsis zoo thiab tsis muab txiav. Kuj hlub nws kawg nkaus li thiab, vim tias ntshe chob li no los yeej mob mob nws kawg li thiab. Peb tuaj saib nyuj ces pom tus maum nyuj no nws kuj txom txom hlub li no kawg kiag thiab. Thiab tus maum nyuj los nws tsis tshua rog tab sis nws tus kub kuj zoo nkauj heev li. Nkhaus vos chob kiag rau nws lub qaum qhov muag ntawd. Yug, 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 yug. Rov qab coj nej los saib ib lwm ntxiv. Yug. Tsis paub tias yog vim li cas nws tus kub ho rov qab los nkaug nws no. Hlub nws kawg li os, yeej nkaug kiag li no rau tod ntag na. Yeej los chob kiag rau ntawm nws sab qaum qhov muag. Tus maum nyuj no, tus kub kuj yog ib tug txawv tshaj plaws du lug ib pab no thiab. Ib pab no cov kub mas tsis ntev tiam sis nws tus kub zoo zoo tsis los chob na. Tus no ces tsis paub tias yog vim li cas nws tus kub thiaj rov qab los chob rau nws. Hlub kawg li thiab tsis pom qab ua li cas. Kuj mob mob nws tas zog, yus mus txav ti nws ces nws kuj khiav thiab. Mob mob nws kawg, yoov ces yeej ya pawg lug xwb na. No ces yeej nkaug kiag rau ntawm nws lub qaum pob muag no ntag. Ntshe plooj plooj nej pom tsis khav. No coj nej saib ze ze kiag li no. Hlub nws kawg kiag thiab, tus nyuj no yog ib tug nyuj kub txawv tshaj plaws.